Hello, universal listener and viewers. You are welcome to Mithila TV. Notably, Mithila was one of the four most important state of Treta Yuga. Because Lord Shiva gave Shiva's bow in the award for the being the most knowledgeable king to Raja Janak. Unfortunately, it was divided into two parts during the English era. After the independence of India, it was not fragmented but also neglected. Today, it stands on the verge of extinction. That is why Mithila TV wants to attract the kind attention of all of you intellectuals. Therefore, subscribe to Mithila TV for all current news of Mithila. Thanks. Let us watch. Akhil Bharatiya Mithila party 2020 Bihar विधानसभा के चुनाव में मिथिला क्षेत्र के 155 सीट पर चुनाव लड़त। ताहि लेल पूर्ण तैयारी लगभग भऽ चुकल छै। 144 सीट के आसपास उम्मीदवार चिन्हित भऽ चुकल छै, जे उम्मीदवार आबे वाला समय में घोषित होता और सब सीट पर से लड़का और बिहार सरकार से लड़ाई लड़का मिथिला राज्य के नींव रखत। हे प्रत्यक्षदर्शी, जँ अपने के ई वीडियो नीक लागल तँ तत्क्षण सब्सक्राइब करू। मिथिला टीवी के संपर्क सूत्र अछि 9971362584। पता अछि www.mithilatv.wordpress.com।